Ida dané para pamiarsa sané kusumayang titiang. Pinaka atur arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Angayu bagia atur titiang. Sida titiang atur nayah marupa sesolahan drama gong. Sakéwanten, sadurung titiang nglantur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena pangampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang ngatur sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun, lédang arsa, para pamiarsa sareng sami ngampurayang. Pamiarsa sareng sami sané kusumayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina samangkin, boya nénten tios, wantah mamurda Sanan Tuak. Sanan Tuak. Sanan Tuak. Pangrabdan kali Semar Sengkara. Merta matemah wisia. Sukla suci sinengguh cemer. Bahisa ngemasin lampus. Pamiarsa sané kusumayang titiang. Lampah titiang tan péndah hamanda anarung sasih. Mangda sida ngawé kulamunan. Duaning punika, mageng yukti pangaptin titiang nunas parawarah majeng ring Sang Sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggé titiang sasuluh nglantur pamargi titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning wakian titiang. Mugi wastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Maka miwah Betara Betari sinamian. Titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Buah mangga di alaman Polda. Buah kedondong di asrama. Saya bangga dengan Anda berbondong-bondong nonton drama. Duaning sampun kayun nonton drama, titiang doakan Iratu sinareng sami, kedis cangak mabulu somi, meli pajeng ka Balayu. Mogi kenak sareng sami, rahajeng lan rahayu. Khusus sane lanang, rahayu lan rahajeng. Yen layu dae pang kenceng. Ada menawi Ratu Ida Danen titiang, Suryan titiang, Gusti titiang ten tatas ring sikian titiang. Udiang jelemane ta ada di lawas. Titiang mawasta I Wayan Kulit Asmara Diputra Mahapraja Diningrat Semili Kiti Dumli Telolef. Pengeng Ratu Ida Danen titiang sareng sami ngayunin adan titiang. Perkenalkan tumben to titiang kecunduk to. Pih, Dewa Ratu liang atine. Wala ngelah nyama besik. Eh, kewasan. Ya ji apel nih, Bol. Adeng-adeng, Gus. Adeng-adeng, Gus. Anu, Gus. Adeng-adeng, Gus. Adeng-adeng, Gus. Nyanyung, Gus. Cacat, Ci. Ci dadi cang. Ci nyak dadi cang. Sing. Maksud ci? Ci dadi cang. Cang dadi ci gitu pernah ci? Sing. Men? Ci dadi cang. Cang dadi ci. Sing. Men? Yen ci dadi cang, cang kan dadi ci. Ci ba dadi cang. Cang, ci, aduh, terus ci ken cang. Tulih. Engke. Iraga di Desa Pegatepan, ya. Oh. Asri gumi, asri. Iya alih dini di Pegatepan. Jeg bersih kedas. Nih, beh, masyarakat dini paham arti lingkungan hidup. Peduli ke lingkungan. Sing ada nak bani ngentungang lulu dini. Oh, ne di telabah itu sing ada lulu. Apa buin tas plastik? Plastik sing ada. Ah, cang man tugas ken Pak Klian. Pak Klian. Majalan di sisi-sisi tukade. Yen ada nak bani ngentungang lulu, potret cang, lapor cang. Potret. Yen bo kedas gumi, kedas desa ni raga, nyén ngelah. Artinya penyidang raga bersih di lingkungan tanpa mengotori desa lain. Ah, gitu, weh. Luwung masih pembina cie. Maksud ini enak-enak raga ngentung lulu, dadi tebenan. Nampedang itu sing beneh gitu. Desa lain nampedang. Iya. Benyah desa anake raga. Dalem masih sing itu yo. Nek boleh cang ba masang dilarang buang sampah di kali. Oh. Ini uli puan kok biyen ada nak ngentung lulu kengken nih. Hah? Ujang cang takonin. Sing ya gitu, mati aja. Ci ba ngejang. Cang ba ngae spanduk dilarang buang sampah di kali. Oh, itu yen ci. Oh, bos, tertib nih, abah jani aja. Jani jo. Uli bos puan nih, bos biyen ada nak ngentung lulu. Kok cang sing nawang, untuk ngentung tiket ada. Eh, mati. Iya. Bading dong deh. Nak tiket tuh. Adik kayak tau. Tiket tuh. Oh. Ini bos spanduk cang. Adi ilang sampah nih. Hah? Ci bola kayak nih. Sing, itu nak cang luwung, ulian luwung kena cang masih. Ci kan ngejangin dilarang buang sampah di kali. Ane ngebes tulisan sampahnya. Ya. Liwat deh. Nah, kéné unduké di tukad, di samping tukadé kan ci ngejang. Dilarang buang sampah di kali. Begitu nak bebersih ditu jeg liu lantas anak teka matunangan kemo. Begitu. Cewek cowok, cewek cowok gitu di peteng-petengé, udah pasang cangé, kebesang, sek, ya kan? Dilarang buang di kali. Artinya sing dadi ngeroman. Artinya cang peduli kén lingkungan to, sing dadi buang di sana. Oh, ini misi. Oh. To, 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 bu, wék cang to, wék. Nah. Dia berjejak merusak lingkungan sih. Sing merusak lingkungan. Nggih. Mungkin tuh deh. Béh. Nah, kéngkén unduké. Adi ling sebeng mati. Ageté sing dadi alih, alih. Lacuré sing dadi ban melidin, Beli. Adi, nang bangun malu, nak mati kéngkén. Yén sing sempat kena. Madagang tuak mara di peken. Cang bumbungé madérék, wah. Kalain ngalih pelanggané né beli tuak sesai. Kalain ngalih ané beli tuak, alih tuak. Yén uling dija kadén kuluk makerah di samping bumbungé. Banyak témboh konyang tuaké. Lén tuak ben nganggo. Aduh, Madé Karuna, wéh. Jeg suud madagang tuak, jeg. Beli angkala besuud madagang tuak. Nah, beli masih bilang madagang tuak. Pidan saja madagang tuak, jeg terus amun tuh. Menjani madagang apa, Beli? Madagang bagian sayur. Sayur apa? Sayur tuung, timun. Wih, ibu-ibu magarak. Tawang timun beli lusuh-lusuh, gedé-gedé, aéng magarang ibu ada ngalih timun cang. Wah. Men jani. Jadi suud kéné nah. Beli. Saya matakon, matakon dulu. Adi beli kulik suud madagang tuak kéngkén? Kéné unduké. Beli kan Madé ngorin né ten kangin to, beli orin ngirisin tuak Madé. To punya jaga né ten kangin to. Begitu mara menik beli ke jaga. Oh. Bih, Déwa Ratu yén tabuan sirah gedé sajan. Yén bani ke tabuan, Pak. Itu tabuan sirah gedé sajan. Oh. Ya, tuun beli. Oh, pasti gancel. Oh, nyemak sangkep. Oh. Sangkep laibang. Sing gancel beli. Sing. Pih, di jaman man, masa sabukan doang kéné. Amontot galak tabuan sirah, sing gancel beli. Sing. Adi sing, adi. Dia sing ngerti tabuan sirah gedé. Ah? Beli tuun, beli lijak. Ah? Nyemak sangkep. Ah? Sangkep laibang beli. Sing nyangkep tabuan. Bah, sangkep laibang beli. Sangkep. Oké, itu pe di galang-galang. Nah, sangkep laibang beli, cang udah beli gencar tabuan. Adi, tabuan cang biasa ngamah tabuan. Hah? Wis omong, Cipel. Tabuan ngamah tabuan kikih inyo. Oh? Kikih inyo ada pesan. Terus si pesan tabuan, terus si ngamah tabuan di nyuh itu. Sombong sih. Nah, langsung ngeramah tabuané. Kéngkén to. Jani kéngkén ban makeneh malu. Né cang lah, kamera. Kéné. Kéngkén to. Madagang tuak jeg pragat pocol. Jeg pocol. Oh. Pragat pocol, mati madagang tuak. Nggih. Kéngkén to. Ajak murda makeliang. Nak matanggal ada kalin, Ci. Ora ajak beli. On bayu teka li peken. Metentonan nak matanggal. Adi jeg. Jadi gaya apa cuma? Nah, madagang tuak pragat pocol. Jadi lupa. Iya. Zaman tugas né motek-motek nak nyén ngedong-ngedong lulu cang, nah. Motek. Ah. Wih, apa gunanya itu? Engké. Kamera cang né luar biasa. Luung kamera cang. Tetamian kak cang né. Da satu kan luung. Iya. Apa buktin kamera ci luung? Dadong cang né sebuah pawah giginé potrék cang. Oh. Para afdraknya renggah giginé. Ih. Woi. Dadong cié. Ah. Mara potrék, renggah gigi, sing bisa ngeliak to. Tuh cang sing nawang kéngkén kan hébat né. Tuna aja mau pakaian ke pura, jegég. Oh. Mara foto cang, afdra cang, jak melalung ya. Ah. Luung san kamera cié. Sing ja tukang foto né dua. Kotak né luung né. Né kawala kéné da raos-raos kan. Nah, buktiang né. Nah, Ci. Ci, foto. Yén mau foto. Cang, cang, lu nah, buktiang. Cang kar mafoto, kéngkén ya goban cang. Setengah badan, setengah badan foto, Beli. Kéné setengah badan. Setengah badan. Oh, sing. Mudah-mudahan. Awak né kan foto cang, muané jelék soalné. Wis, sombong. Nah, nah. Nah, nah, dibedur gén, nah, nah. Bedur gén. Satu, dua, tiga. Wih, pasti long, pasti long. Ah, bodoh. Wah. Langsung nih. Oh, langsung jadi. Langsung jadi. Kéngkén, kéngkén modél tuh. Wih, wih, makelo prosesnya. Oh, nah, cara Polaroid nih. Oh, oh, iya, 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 iya. Ini lah jadi sih. Adi gitu. Nih, soléh nih ya. Nih. Tuh, madan. Nih, diproses 50 tahun yang lalu nih. Ah. Ci memang berasal dari kera. Uli bojog. Ah, uli bojog, mara ci dadi manusia. Eh, da nyacat. Cang matakon kén ci, yén ci nuju ngirisin tuak. Di samping abing itu, nepukin bojog, ngaba bedil, kéngkénang bojogé. Témbak, cang. Ujang témbak. Ento. Sing ci némbak. Udiang sing. Bojogé némbak ci. Udiang bojog némbak. Tingwang takon cangé. Ci nepukin bojog. Oh. Di sisin abingé ngaba bedil. Bojogé ngaba bedil, jang ci némbak. Ada cang, cang ngaba bedil. Iya, iya, potrék, potrék. Potrék, potrék, cepok. Itu, itu. Kéngkén. Jelék kaosné mapotrék itu. Oh, oh. Dini, dini Madé lakar mapotrék. Nah. Kéngkén di hasil foto Madé. Masuk, masuk. Pasti lo. Kéngkén hasilné tuh, Pol. Iya, adi soléh, adi. Adi cenik. Aduh. Cang sing ngerti kan kamera cangé kok bisa diproses 50 tahun yang lalu, eh? Oh, ané beda. Waktu dadi bayi. Madé cenik. Di bayi. Wah, cenik tuh. Oh, ané cenik kan misi tabia krinyi. Oh. Jani pun tabia lombok isi. Oke. Oh. Eh, Beli. Engké. Langsung ngerambang bab potrék malu neni, kena gaya apa nih? Nah, jani. Dija alih gaé. Tuh, hitungan, Pol. Jani kéné nah. Hah? Jani yén terus Madé ajak Beli madagang tuak, ekonomi semakin sulit. Oh. Jani ci saget ngelah ide kéngkén. Kija ngalih gaé né? Ke kota alih gaé jani. Hah? Ke kota? Ke kota ngalih gaé. Soalnya kéné. Kéngkén. Da ngawang-ngawang ngraos di kota. Iraga mawit uling di penepi siring, dini di Désa Pegatepan, pang bisa bena ngraos ané alus. Oh, mamunyi alus. Oh, pang nawang sor singgih basa. Beli sing rambang, sing rambang mamunyi alus. Adah. Né beli jelema soléh. Dah, jelema soléh. Wéh, nama kéweh, kéweh beli mamunyi alus, kar mai kéweh, kemo kéweh. Mawinan melajah malu. Oh, melajah. Nah, kedengan. Guminé né sing ja cara alun-alun. Hah? Kadén beli asah guminé dini. Oh, oké. Guminé ada tegeh, ada lebah, ada pangkung, ada abing, ada bukit. Eh, beli yén pelengan melajah mabasa alus sing kanti melajah. Dasar ngedep atuangan mamunyi ngajak anak. Beli bisa, cang bisa, Pol. Kan né sing tes ya, tes ya. Yén ngaku tuak basa alus di kota. Ibu bisa beli. Seken. Ah, seken. Yén batis apa alusné? Batis cokor. Oh, kan yén betekan batis? Waregan cokor. Né, dong dayanin, mah. Kadén aluh, mah kadén aluh, kadén. Kéné, Bo. Ibi, ibi, Bu Aji né dangin pangkung to. Ané dangin pangkung kan nyilih arit mai ka pondok. Oh, ibi. Ah. Oh, oh, kan ya? Oh, boleh silih arité anggo ngalih saang gitu. Bok itu cicing cang galak. Oh? Ledangang. Ah, aduh, Da Aji. Anak kuluk titiangé kantun madué ukur. Né, dong dayanin, Bo. Tuh, Bo, ya. Padahal kadén raos dini to. Madué ukur to, nak. Sering pisan, Asun titiangé Brahmantio. Kanti kuluk. Galak, galak, galak. Galak, galak, ya yén kuluk galak, galak. Ngelah panak, ngelah panak. Ngelah panak kan galak biasané. Iya, Brahmantio. Dia biasa sing bisa menempatkan bahasa di Ijo pelih, ijo pelih cang to. Ijo pelih, liu pelih gitu. Takoné pas sekan, Pal. Jani cang pelih. Yén matur kena lingsir, pang bisa bener dija. Ratu punapi, Ratu Arif, makolem dumun. Makolem. Oh, sing dadi ngawag. Yén iba-iba sih orang ci makolem dah sih cocok. To basa siji basa pang nawang. Iya, nak cenik apa bahasa halusné? Anak cenik, anak alit. Anak alit. Anak alit. Melali? Melancaran. Yén nyonyo? Susu. Anak cenik melali nyonyo. Anak alit melancaran susu. Dija unduk? Tuh. Anak alit nak cenik. Oh. Nak cenik anak alit. Oh. Melali kan melancaran. Melancaran. Oh. Nyonyo kan susu. Susu. Anak alit melancaran susu. Neket. Tuh, kadénan bener tuh, kadénan bener. Sing, sing, ijané pelih. Sing sembarangan, sing nak kéné tuh. Biar bisa kita menempatkan kata-kata yang Bang, bang, ya, wimba bang contoh ja pang nawang. Nik, yén umpama, jeg ngawag ngraos di kota, kakudiang iba né, ada nak kar melayanin. Oh, perlu lah. Orange. Perlu bahasa halus nah. Karena bahasa halus tuh menyejukkan. Oh, contohnya, contohnya bang cang naé. Nah, umpamané ci jumah lu mah. Oh, jumah. Jumah ci di lingkungan ci. Oh, di keluarga cang. Ah. Kéné panak ci ya. Po, bapa bo ngeleklek. Wih, panas basang cang tau. Nah, apa ya gitu jadi, po, bapa sampun ngajeng. Wih. Mana yang lebih indah didengar oleh telinga cia? Ya, bapa sampun ngajeng lah. Oh, masa bapa ngeleklek? Kalau biasa raga ngomong halus di lingkungan keluarga gén, itu sejuk dan ini keluarga. Oké, oké, itu. Oh, dah. Nah, beli kan melajah deh. Melajah malu. Sajaba to, melegang tuak suun. Dagang suun. Oh, jani ke kota. Ke kota, gaya apa lih pang seken? Nah, di kota kan liu langganan tuak ah. Oh? Itu kita sajikan genyek deh. Oh, genyek. Sambil minum megenyekan. Megenyekan. Oh, beli gulik ada belagaran, pengecip tuak, tiang ada tuakné. Cocok, cocok, cocok. Beli tukang potrékné. Ah, potrék. Ah, tukang potrék. Video cang. Video. Oh. Cang, ayo nang lanjaran, lanjaran, lanjaran gitu. Latihan dulu, latihan, latihan pang tawang. Gini genyek, kéngkén pasti pelih ke di hotel lah katanya. Nah, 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 beli ikutin kan. Adé né. Beli asing bisa megenyekan. Atuh. Kéngkén gini genyek ini pang luung. Dija buin beli mengalih. Jegég sekadi bulan, dija buin beli mengalih. Kulit kuning gading, alisé medot intaran. Kaénang kena beli, unduk paling kapining dadi. Toleng tengorang toleng, toleng tengorang toleng. Toleng tengorang toleng, tengorang toleng toleng. Nah, yén amun to, lan jumah tukang bén melajahin genyek. Oh. Melajah bahasa halus, bahasa halus. Melajah megenyekan. Bang lah kebisan. Oh, sajaba to deng sap. Iraga lakar madagang ka kuta ngalih déwasa tunasang kén anak. Ngalih kala luang. Bin pidan ja luang waktu. Ditu ka kuta. Sing ditu. Engkén? Yén lakar madagangan, alih déwasa pang depek rainan sumur ibak. Sumur ibak. Ah, lan, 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 lan. Cocok, cocok, lan. Sing lén saja buka katur dini kapining. Sarat kayun gelahné jani lakar mawirasa kelawan ing titi. Lan ngalih tongosné melah. Pang sida sumaken gelah mreraosan kelawan ing ragan bibiné. Kalau dilihat komposisi penontonnya, ini malah 60% ini anak-anak muda. Yén dianggoné rasa baktin bibiné kapining. Orang tua. Saéling gelah. Uli gelah maraga alit kanti gelah duur buka jani. Bibi setata satia ada di ajeng gelah. Ngiringang sapamargan gelah. Kéto masih pamargan Ida Anaké Lingsir ibun gelah. Kéto masih linggih Ida Beli Agung. Keluarga di pinggir. Buatnya sama kayak Adi Cor. Bibi, pangidi gelah. Pang sida kayang kawekas bibi dini ngiringang gelah di puri. Bibi, gelah suba dua. Iya, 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 benar, benar. Ibu kota dulu di sana. Oh, iya, iya, iya. Tambah. Kija lakar bibi ngiringang gelah malancaran. Medal jebos, togén gelah di jaba iblis suba nututin gelah, lek gelah bibi. Saya kan kalau bicara umat, Pang kuda kadén gelah suba mengkeb. Bakat togén kén iblis. Amai Bar. Bibi pesugas. Yén muntu pesekem raos gelah. Ritatkala lakar ngiring I Ati, sing matur marep gelah. Pas mbarep pisan iki diamén gedong sakit suba dini, sing paling gelah ngalih. Ratu Beli Agung. Kawiaktiané nak kénkén kayun Beliné niki, Beli. Kaprantenan titiang, Beli nyarengin titiang kaprantenan. Né nyalitang titiang manah rikala titiang pacang ka udiana, Beli saget sampun wénten ring ungkur titiang. Nyalit titiang, Beli, titiang sampun bajang, Beli. jagi piano kan. Dadi titiang. Dong dadi merasa makesiab, Li. Disubané ningeh raos adiné buka kéto. Dong mara jani disubané beli truna I Déwa Bajang. Metu ngelah adi. Nah, ingetang né suba liwat. Dugas cenik, éngkén né sing dadi. Sirep bareng-bareng, mapalianan bareng-bareng. Yén disirep, dikéngkéné beli duuran. I Déwa masih duuran. Nggih, saja. Beli Agung. Yéning nika raosang beli ten daweg titiang kantun alit, beli naler kantun alit. Men mangkin titiang sampun bajang, beli sampun truni, mrika mriki beli nututin titiang, nyalit manah titiang ring ipun i panjak, beli. Oh. Ulian to Déwa ngelek ati marepin beli. Beli nang laksana buka kéné, beli mula sangkaning sayang marep tekén Déwa. Samaliha ngeman baos ibu I Déwa sareng ibu. Ratu Beli Agung. Ampurayang pisan sikian titiang sané wau. Kadi runtuh wecanan beliné ring sikian titiang gumanti madaging pisan. Duaning titiang sareng beli gumanti wantah kembar buncing. Saking alit ngantos duur mangdané prasida sareng-sareng ngiringang beliné. To pamawanan beli sing sida kesah nglaudéné. Kadi sepité beli. Yéning beli kaon puun, titiang naler mangda nyarengin angan beliné. Dibecikin naler, titiang mangda prasida nyarengin linggih beliné, tiang. Pang kéto suba cening. Yén suba nyak bareng-bareng, pasti kai Déwa lakar mabarungan. Ai bibi. Mangketang lugra matur sisip titiang. Nunas lugra matur sisip titiang. Cening bagus, kéto masih cening ayu. Putran ibu sayang makarua. Disubané pada tlektekang ibu di pelengané jani. I Déwa suba maraga duur, bajang truna. Apa buin bisa sané Déwa manyama braya. Magendu wirasa buka jani tepukin ibu pakedék pakenyong. Asih kumasih salunglung sabayantaka. Rasa suarga sekalané rasayang ibu. Ratu Ibu Agung. Bes banget gumanti ibu pacang ngemikang sikian titiang sareng Ida Beli. Wénten titiang duur kadi mangkin ngiringang Ida Beli. Gumanti wit sangkaning suécan ibuné kalintang luih ring sikian titiang sareng kalih ibu. Kékéning ada atur Ida Wali. Nawegang matur sisip titiang Ibu Agung. Risampun titiang sida napak sareng kalih, titiang sareng adin titiang puniki. Dados ibu pranagata. Nedunin sikian titiang menawi wénten wacana sané patut. Ratu Ibu Agung. Sadurung ibu pacang ngruntuhang wacana, kadi atur Ida Beliné wau. Wénten gumanti sané tunasang titiang. Kéwanten ibu sampunang iwang penampén nggih. Oh, apa to, Bibi? Titiang indik napi niki? Sing kéngkén, apa lakar takonang I Déwa? Apa? Kadi atur Ida Beliné sané wau patut. Baos I Beli naler ring sikian titiang né wau. Gumanti wantah Ida Beli sayang ring titiang. Malih sikiné, Ida Beli gumanti wantah ngemban labung wecanan ibuné ring linggih Ida Beli. Kawiaktiané niki nak sapunapi, Ibu? Duaning titiang rumasa ring paukudan kadi baosé sané wau. Titiang sampun bajang, Ibu. Ratu Déwagung Istri, sampunang runtuh pawecana sapunika ring Ida Anaké Lingsir. Angen manah titiang, Ratu. Yéning dados pinglungsur titiang, sampunang pisan. Inayang asih tata wedanan Ida Anaké Lingsir. Yén éling lé Palungguh Cokor I Déwa duké nguni. Inayang mawecana, Ratu Déwagung. Nawegang matur sisip titiang, Ibu. Risampun wénten atur yadi kadi sapunika, dados tata wedana duéné siosan pisan. Samaliha sedih kingking ton titiang ibu. Cening bagus. Kita pasti cening. Titiang. Ibu sing mapisalah kapining I Déwa Makarawa. Apané jani suba antes lakar raosang ibu, sing ada buin lakar kebang ibu. Né pinaka saksi sekala sing ja ada lén. Tuah panyeroan I Déwané. Uling nu barak nu masangkil kojong I Déwa. Kemu mai laplap luplup ibu nyelametang anaké buka I Déwa pang nuju I Déwa maurip buka jani. Sayuwakti Ratu Déwagung. Duké nguni titiang ngiring Ida Anaké Lingsir. Ida ibun Palungguh Cokor Déwa, ngeman Ida Rakan Cokor Déwa. Titiang nyangkil sugra titiang ngiring Palungguh Cokor Déwa, sedih kingking Palungguh Cokor Déwa ring tengahing margi. Sapunapi kompot kayun Anaké Lingsir, Ratu Déwagung? Sakit atin ibuné kaliwatné. Kanti kayang jani ibu sing ngidang lakar ngilangang ben kéngkén unduké né malu. Kanti ajin I Déwané ngemasin palatra malinggih kadi rasa di duur telu. Ratu Déwagung, éling-élingang kayun Palungguh Cokor Déwa. Sané sampun lintang bangayang, mangkin anaké alit-alit sampun pada duur. Nika mangkin suryaning Ratu Déwagung. Sampunang kantun sedih, sampunang titiang lungsur Ratu Déwagung Lingsir. Yén sing té ada masih panjak-panjak dini di Bukit Cening. Yadian apa teluan nu panjak I Déwané kéwala baktiné kapining Puri Bukit Ceniné sing mangdoh. Apan ibu suéca kapining panjak. Panjaké maka makejang bakti kapining ibu. Ngrastiti jagaté né suba pakenoh né pang tawang. Matur, matur, Ratu Déwagung. Gumi Bukit Ceniné né kajarah kapining Prabu Surya Kencana. Kantos mangkin ibu nggih. Inggih, Ratu Déwagung. Apa mawinan ibu ngorahin belin I Déwané pang sida ngemit ragan I Déwané? Bibi, nang tletekang putran gelah. Yén amoné nak jegég. Kéwala yén Ida kapitawang kapining Prabu Surya Kencanané, méméhan I Déwané lakar dotanga. Sampunang. Santuk, sampunang, sampunang Ratu Déwagung titiang. Ampurayang pisan sikian titiang ibu. Wit sangkaning meled pisan manah titiang mangdané uning kawiaktiané. Mawastu ibu nyungkan kayun malih kadi mangkin ibu. Jani kéné seperti. Apan I Déwa suba pada duur, kéngkén ya ban jani ngayunin. Tulungin ibu. Pang sida nglimbak panjak-panjak I Déwané dini. Pang sing kanti jani wah peteluan I Déwa ngelah panjak. Kema tedun I Déwa ka jaba puri. Yén nawang ka di jaba puri, pamekas I Déwa nak suba truna ragan I Déwané. Ditu nyen I Déwa matetagon, ngidih olas. Aliang ragané timpal. Kéto masih I Déwa. Ngidih olas. Maka matur sisip titiang ibu. Risampun titiang miragi, ten wecanan ibu kadi sapunika. Dados jengah hérang titiang. Napi mawinan? Séda ajin titiang duké nguni sangkaning Prabu Surya Kencana. Beneh, Cening. Nggih, duaning titiang sampun ragu kadi mangkin. Samalih ibu sampun ngicén titiang galah nunas saja. Nelebang sané kabaos aji sastra. Utamanipun aji danur dan aji peperangan. Nika sané sampun sandang becik pisan titiang. Jagi makutin kawisésan Surya Kencana kadi sapunika. Ibu geras titiang pesan. Tur maning suksma ibuné, kéto masih bibi. Inggih, inggih, Ratu. Setondén putran gelah tedun ka jaba puri, dabdabang indik upakara, Inggih, inggih. Ngrastiti bakti lan di pamrajan, pang sida labda karya sidaning don pabakti di Déwa. Kuman, inggih, inggih, banggiang titiang. Ayo sini ke puri. Suksma Ida Dané titiang sareng sami. Punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Nggih, suksma puput. Suksma puniki sareng sami sampun kayun nonton, ciri masyarakat sareng sami penonton sampun ngajegang melestarikan seni budaya. Kayun nonton titiang suksma, napi malih kayun ngalih malih nggih. Napi ja ada karya jumah Ida Dané sareng sami ja galih tiang hubungi www.topok.com.sugih.ngaligaé. Di ngalihé gratis Ida Dané sing perlu mayah santai. Di mulihné biasa ya bayar lah. Tiang pragina polos yang kadang sing gedé itu ada ya tunas. Sing ya daga ya adih kan ibuné. Biasa mangkin titiang nunas tepuk tangan sareng sami. Sira tan kayun tepuk tangan katunas icang titiang ring Ida Betara. Inggih Ratu Betara sareng sami. Sira ja panjak duit tan kayun tepuk tangan. Tunas icang pangénggal sugih ditu. Nunas tepuk tangan sareng sami. Oh, kan pati makejang demen sugih masyarakat ini. Napi mawinan titiang aturin Ida Dané sareng sami tepuk tangan. Yén sampun kayun tepuk tangan, berarti sampun sehat. Tepuk tangan peredaran darah jadi lancar. Mawinan sehat ngidang iraga ngrejeki. Sampun polih rejeki anggén mayadnya malarapan antuk banten. Yadnya kén Ida Sang Hyang Widhi, Déwa Yadnya, Manusa Yadnya, Buta Yadnya, Resi Yadnya. Manusa Yadnya né éling ngalih drama. Napi ja ada karya nyak ngotonin lubulanin ngabén peroras ngantén ket kemelesin kucit napi nggih. Alih drama. Suksma, yén sampun sehat, mawin titiang aturang ring Ida Dané sareng sami mangkin jamané sampun penyakit yang san liu kéweh ngitungang. Penyakit gagal jantung, jantung bermasalah. Gagal ginjal, ginjal bermasalah. Gagal hati, kaper, leper. Dadong tiangé mati di telun ulian sing ya gagal ginjal, gagal jantung, gagal hati, ja gagal nyebrang dadong dia. Umahé mula kangin, warung mula kau, jalan raya besar. Dong beli kopi, nah dadong gal beli kopi. Majalan ke tengah-tengah truk dulu kaju gohuak. Konen liwat gagal nyebrang. Nah, nika mawinan sareng sami harus menjaga kesehatan. Yén sampun sehat, iraga ngidang ngerah karya ajak makejang. Patut napi ten? Nah, yén banyak sehat, ajak makejang makenyem. Titiang nunas ica sareng sami, Ida Dané, jang ingetang kedék. Nyaka banyol, nyaka tengal, drama ja kedékang raga. Nah, kedék melepok lu. Ah, kemara seken. Sing ngirit Ida Dané. Nyaka banyol ja kedékang raga karena dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa ada senam yoga tertawa, senam tertawa. Ngalih kedéké kéweh, tepuk jeneng tiangé ingetang kedék nyak makejang. Dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Tertawa 2 menit menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Ku Bangli apa? Ku Bangli ODGJ dan ini. Makejang iraga nak buduh, ulian HP iraga lung, ulian HP iraga buduh. Tiang lah timpal, ija né lir, bo OTW. Napi kepanjangan OTW? On the way, betul. Tapi OTW bagi tiang, Ya jumah aku ba majalan, OTW, orang tidak waras. Gitu, Sasat. Yén suba sing waras, yang penting iraga tetep makenyem aja. Adah. Sing kenyem ci, Lir. Wih. Inggih. Darma wacana ci dini. Ah, adi darma wacana? Men to to. Menghibur Ida Dané. Menghibur. Banyak sehat. Nah, sungguh luar biasa Ida Dané ini nonton dramaga. Tepuk tangan ring Ratu makasareng sami. Oh. Terus orahang ci tepuk tangan? Banyak semangat. Oh, gitu. Menawi Ratu sampun uning ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Menapa? Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Wah. Ah, inggih, suksma Jero Bendésa. Wah. Mara nengok Jero Bendésa. Men saja liuan kén Bendésa tutur ci. Aja cang héran bana kén ci. Adi héran? Liu san ci nawang penyakit, akuda liun penyakité? Papat ada penyakit. Papat. Yén cara cang papat liun penyakit. Abesik. Penyakit lacur. Dua. Penyakit sugih. Telu. Penyakit hobi. Pat. Nah, né penyakit setia. Woi. Penyakit ada setia. Ada setia. Yén penyakit lacur. Bulénan, krék, kudis to bu penyakit lacur. Bu cager sing ngidang meli salep, sing ngidang meli pupur, meli salep kan bu sing ngidang lacur betul. Woi. Pantes bulénan ya gedé, sangkal bu goban ciné bu tiga dua satu. Apa to? Telu tuan. Yén penyakit sugih. Penyakit sugih jantung. Jantung. Penyakit leper. Leper. Gagal ginjal. Gagal ginjal. Stroke. Mih. To penyakit sugih to. Sugih. Cang ngundén ci, Lir. Engkén? Sakondén sugih ci da stroke nah. Adi kéto? Bangka bisa ci. Ci kan stroke né. Hah? Kan ba sugih. Ah, adi cang orahang ci mati. Aja jati nyaman titiang sugih niki ring Bali. Umah gén matingkat telu. Benar. Sida rumah tabuan. Ais. Téné kali sasuan. Bin. Tén macéléng to ya pules. Bah campah ci. Aja né. Da ngawag. Kéngkén? Cang sing ja ben ngorang ci sugih kelacur magenep ci. Mana? Nyén malinggih dini? Nyén malinggih? Sang Hyang Licin malinggih. Sang Hyang Licin? Yo, cang dadi sadeg sing kayun Betara malinggih. Adi kéto? Ija magisangan. Maserat-serot. Yén ada ujan. Oh. 100 pindo kena né. Mbok tawang sih. 100 pindo. 100 pindo apa? Tak, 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 tak. Langsung nyusup ke kepala. Woi, né ba ciri-ciri nyak melipet né. Adi kéto? Kudu sing pang ci idup. Sing ja kéto. Men? Pedalem cang kudu né. Kéngkén né? Sing ja cang pripit. Men? Majemuh kudu ija né lengkap. Pangkal sampo cang irit. Masana sasét. Oh? Kecrit sasét bisa minggu anggon cang. Kuala sabun cang liunyang. Adi kéto? Mua cang misi di bin moné. Oh, jani mbah, yén penyakit hobi apa to? Wah, kencing manis to. Adi kencing manis? Asal ada nak kencing manis penyakit hobi to. Engkén to? Hobi né mengencingi yang manis-manis terus. Bahasa penyakit hobi kencing manis to. Oh, yén penyakit setia apa to? Ada. To madan ejakulasi dini. Adi ejakulasi dini? Penyakit setia, ejakulasi dini paling setia to. Modélné kéngkén? Men ejakulasi dini, ejakulasi daripada ditu. Nyak ben dini ditu kan berbahaya to. Makanya penyakit sepilaé sadang. Oh. Wih. Ci aja. Oh, jani cang matakon kén ci yén kéné. Bangkiang cang sing wani cang. Adi sing wani ja mak bangkiang sing dadi ja. Joang lima. Genep-genep orang cang aja. Saya konsentrasi cang buyar. Ting, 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 ting. Yo, yo. Nang ci. Oyong deh, Pok. Wah. Cang nak apa penyakit lacur né. Ida dané ya sibak nawang cang sing meni begini. Nah, nah, nah. Jaga jarak, Bu. Né kasung nén bungkung né. Wah, né madan batu akik pican Betara Rajapati lawan cing. Oh, pican Rajapati to. Manik Banyu. Manik Banyu. Manikin Manik Banyu. Né, koné nyalang. Né, né. Anggon ngubuh kucit. Engkén to? Nyén ida dané makejang ngubuh kucit. Oh. Né tunas wangsané bang kucit, jeg 6 bulan céléng. Wah. Bas keras bobok, ci. Men 6 bulan sing dadi céléng, duh kucit ubuh. Kelinci ubuh. Ayo. Oh, jani cang matakon. Makanya ida dané protés baru di belakang. Adi ya? Sing dadi ganti sapudé, Bok. Oh, saja. Imang main ngigel ke ganti ya saput. Tiang sing sombong ida dané di tiang sareng sami, tiang ten ja lacur jumatian, tiang samas ngelah saput. Boy. Buya samas anggo naik, doni bréngbéng anggo. Mana samas tuh makejang jelekan ini paling lungu. Apa orang ci jadi 500 tuh menyalatik. Nah, tapi nah. Jangan memikir saput yang saput hancur, wajah hancur, tapi datang untuk menghibur. Mari kita berbangga dan terhibur sebelum dikubur. Kalau sudah dikubur, kita akan mendapat bubur. Namanya bubur pirate. Adi bangun bubur pirate. Adi bangun gitu, kéngkén. Makanya sing idang uliang men iya mai. Bo pirate. Bedungkul dalam puri kena uliang. Oh, sangkal gitu. Bang Buddha kewah-kewah ngerti yang gitu. Oh, cang bukan dilah ngurus yang gitu. Nah, sing engken, liusan ci nawang penyakit secara dokter ci. Wah, adi maksud ci ini artian. Cang matakon kén ci, kén tuakan dokter kén bingkil. Jelas dokter. Sing. Penghasilan dokter sekali melitang rok pelit kaplek. Engken tuh. 100. Wih. Yén cai orang ci bingkil tuh. Yén cara cang tuakan bingkil. Adi bisa doang. Ampura Ratu ida dané titiang maka sareng sami menawi tu wénten dokter ampura niki basa lawakan. Nah. Cang bingkil. Oh. Muka bingkil. Nah. Aduh nama pasal sepeda mati. Ngidang cang hidupan. Ci dokter. Nah. Abang jelema mati ngidang cing hidupan. Ci Amah dokter i. Ci jelema lengah. Engken. Adi anak mati pas yang ke dokter. Menija apa? Iya, kene mati itu kok setra apa? Dedonang banjar. Hah? Nyang nyang oh nyang nyang anjing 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 anjing. Brrr. Mémé tiang mati. Sewang ibu kompor. Sor nah saja kit. Oh. Takon masyarakat nyén mati bok. Bingkil idolir mati. Wih. Wah, aja nih. Saja ci. Ci pragat mulih kan ke rumah kaja nak kéngkén nih. Hah? Men ci mulih rumah ngaja nih. Cang mulih jumah kaja. Oh, adi kaja kaja. Ih, umah cai bidang danu kaja sing ada makejang a jelema lengah aja ngomong. Modelnya kéngkén tuh. Kaja. Kaja, kaja. Oh. Yén baju? Baja. Meja? Meja. Kemeja? Kemeja. Sepatu? Sepata. Kaca? Kaca. Pipi? Pipa. Cai matakon lengah. Jumah kaja tu sing ada e makejang a. Oh. Kaja, kaja, kija, kija, kemeja, kemeja, meja, meja, baju, takonang sepatu. Cai ni lengah. Icang anak uli jumah kaja, anak munyin jumah kaja tu nama lo kene dapat sangat tangan dia pun melisutan bungut ame hati-hati cang anak salju bah. Karo mercon bungut ci. Adi mercon. Cek kerepatan gitu. Ih, nak mulai jumah kaja ni di bintang danu di Batur mula kita munyin ane. Ih, dah beli hang icang eh. Sing, cang, cang, cang matakon kén ci. Kéngkén keadaan jumah kaja. Keadaan jumah kaja di bintang danu. Ah. Di Songan. Ah. Aduh, aman-aman saja. Aman-aman saja. Hidup icangnya 99. Apa 99? Sia-sia. Ada. Aduh. Wah ngomong aja dia. Saya maksud saya sia-sia, kan sia-sia. Oh, 99 sia-sia, raga jumah kaja sia-sia. Sing maksud cangé hasil pertaniané. Aduh, hasil pertanian jumah kaja nyaman nih ngaran awang nih. Kéngkén, kéngkén. Hasil pertanian jumah kaja cara di bintang danu nih. Ah. Wih, bawang ada, sunada, tabia Maradona. Yé. Cek basa. Bawang ci. Éngkén. Teras udah bagus nih. Alah ngangakang nas kuluk becini. Sorry tu. Bah, sorry tu. Baru leng tuni ci mecai-cai terus. Nah, jadi cek caiang bocah sing kéngkén. Udah bagus cang bang sutang baru. Oh, nah, nah, nah. Ini diparkir di dalam belakang. Nah, saya. Aduh, udah bagus belinya di Mondigi, aduh. Malih jebos aduh di Arda Chandra, oh. Lah, di dia di kalangan terbuka. Oh. Iratu kercai cai. Itu angsutan ci. Itu ada tas kresek barak. Yang ada cicing san. Oh, apa ada cicing? Betul. Misi tulisan tas kresek udah bagus. Kuluknya nyamping gini. Hah? Wow. Adi bisa nyamping? Adi bisa? Galakan jeneng cai gin kuluknya. Oh, to maksud cang. Adi ada tabia pemain sepak bola, Di. Maksud ciné? Men, tabia Maradona to. Maradona sepak bola kan uli Argentina. Mana kéngkén? Maradona, ini Maradona kan ada buah. Aduh. Oh, sing ada buah, oh. Maradona, kan ada buah, cara kajané nang mula cepet, Maradona. Wéh. Ih, belum gati né ngomong aja sama kajané Maradona, kan ada buah. Oh, nah, nah, cang ngerti kan. Kul ada, jair ada, tipak di kakak kara juang apa, di alimana, di lakun kuranan, peleman timpal, wah. Iya. Benyah, Panji. Men, to kéngkén to, ané hasil-hasil galian itu, truk-truk itu. Wih, jani dada ngarah dadi ngaba penelok kan ngaba bias ngaba truk. Adi kéto? Bisa dadi angak. Adi kéto sing dadi angak. Diopak warisan wisata dunia ngarah dadi ngaba kemu. Oh. Nyanan turisané sing ada Baliu kemu iraga pariwisata Bali ini bisa hancur. Sing bungut si swata, ada si swata. Aduh. Adi ican beli ngomong pariwisata ada apa? Coba pariwisata nih. Ah, pariwisata swata bungut ini. Nah, mula kéto cara kancana. Aduh. Nah, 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 kanggo aja, Bu. Icang bingung ngomong aja nyaman nih. Nyaman nih, nggak ngerti aja ngomong aja nih. Tadi yang dikaja tuh dia ngerti nih. Dia mau pelisunan mau dicari nih. Atau mau truk-truk nih. Ada truk apa ya, galian C. Hah? Di Culali itu ngarah nyaman ada apa kemah? Nah, di Culali itu apa tuh maksudnya? Culalida, Culalida? Uli Batur, Hah? Tun, tembus di Nabu, Bukit Mentik, di Songan, Pak. Oh. Ada galian C. Galian C. Yén ada truk nyaman ada kemah. Adi to kemah? Ih, karadang, Pak, karadang. Karadang to mundur, artinya mundur. Aduh. Iya. Stres yang ngomong jaki, Bu. Nak mula. Nyamannya di Bali, onyang nawang daja di Bali kan, di luar Bali nyaman Hindu nih, mau nyawang dah karadang mundur. Karadang, karadang, artiné mundur. Bawang ada, Suna ada, tabia Maradona. Tepuk tangan semuanya. Oh, itu artinya. Karadang mundur. Mundur. Dah pada sangat tangan yén ada kéto dah mundur, yén mundur itu karadang. Karadang. Yén maju. Apa dong? Grestong, grestong. Yén maju. Grestong, grestong. Yén mundur. Karadang maju grestong, hari ini gres ketuang, gres ketuang, itu cepet, hari ini cepet. Aduh. Aduh. Nah, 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 kanggo cang ngerti, Bu. Yén maju mundur. Maju mundur. Karadang ketuang, karadang ketuang. Yén mundur kan? Iya. Yang cara tukul. Ih, nyaman aja ngedekin, Bang, ngedekin aja gigil gati. Iya, iya, iya. Pertinyi aja. Bahasa truk, Dut. Bahasa truk. Makanya ci bos, Dut Sugi, Dut masih truk mulih, nah, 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 nah. Nah, kita cara kaja nih. Oh. Icang, Pak, minggu mulih, Bang, ngarah aturang ayat ini. Ah, minggu pemulih ci cang. Puri dini, Pak. Aduh, ci bakat ilang, ah, minggu sing ngaturang ayat. Inget aja ke tugas dari Icang, Pak, mulih cuma kaja nak bu inget cang kin tugas kalau ngayahi sang inget. Oh, nah di parekan engké tugas parekané. Ini di puri. Oh. Puri Surya Kencana. Surya Kencana, Kencana. Cara kaja. Oh. Nah, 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 kanggo, kanggo. Puri Surya Kencana. Ida Déwa Agung. Bener. Para ratu sugih. Sugih. Wih, sing kuangan buk. Sing kuangan tai raga jak dadua. Sing kuangan tai? Men, céléng siap, ubuh kan sing kuangan tai. Oh, cang jaki tugasé. Tugas ubuh siap. Ingetan lagi tugas ci bakat cang kan. Ingetan Ida Déwa Agung. Oh. Déwa Agung Putra. Tugasé alit. Tugasé alit sungkan rahat. Aduh. Kayang jani Ida bertitel BA. BA né? Bongolané. Tuh bongolané. Sing nyambung iraga ngomong anginang awanang ya. Men pemarginé ben tawang. Wah, ya cara jani penyakit asam rusak. Apa no? Asam rusak. Asam urat. Tuh, Bu. Asam urat, Bu, ngerti. Asam urat. Oh. Yang penting kan urat cang sing asam. Cang apa mawinan cang sing dangkil? Oh. Ah, minggu cang. Tuh, Bu. Adi ci emosi. Men ada nih. Tugas di puri cang kén nyemak. Ci dadi parekan ingetan ke iban ci dadi parekan. Iya. Masak cang kén nyemak gaé. Aduh gajih, ci bareng lagi. Ida Déwa Agung sing repot. Cang, iya, repot, cang. Cang didiang nyemak. Wah, ci ya pedul dua, cang. Cai. Ternyata masih bagus hook kanané. Kena cepok langsung pules né. Berat né urusané. Nah, pulesang biban ciné. Jadi keruro bencai. Lir, mati, mati dén ingetang nah. Ada utang, cang mayain. Termasuk kurenan ciné cang iwang. Da ci sanget nyén. Oh, aliang iba tongos né luung. Da mengganggu bin. Nah, né bawa bekel ci. Bekelang. Aduh, sing ajinan. Kabuak kita ngepeleng. Uyang-uyangan nggak sama kepiuk. Wih, mesti melaib. Wih, mesti mekelin baju. Baju apapun enak. Iya, man baju wisuda to koto. Padahal aku sing taén masuk. Nyén ngemaken. Nah, pang tawang aja. Kasaluk ke dadi vampir, Nas. Iki laku jelema ketak-ketak, biar moko ketok kener nasi.